Joash, bono Joash ominto, bono igo nabo abagambi bagokora ebinto ebi. Nabo ere igo, bono aye nomogambi, nabo ere igo, nabo amang'ana are igo, nabo gwatotebetie igo twensi twarenge, naende bono egento eki gwakorire naki ekiya. Kwamoiroria okoboko, aye bomoamisie anokosi. Egetugera, Kisii nabo ere engencho ekobua. Gose bono ase emetambo beratebe, Nabo totagete ense ebe nomorembe engencho ekabira eyio, tobe boronge. Na baria bande bwate omwana oria o nyamaiya ritang'ani, konya ochire ng'a ekeombe, ng'a ng'a arichikwe erika Jubili. Togakaransa naende nkababoria, Ninwe naboretie? Omanyete Yusufu tiga totebirie abanto oboene buna bore. Ninwe naboretie mwensi tore mosangererekano abarai ba Gusii na abarangeiri? Nkababoria, Ng'aki motagete? Bagateba, Yaya, ase engencho ye Jubilee yasoire agreement nebiama saba, UPA, BDP, Kenya Social Congress, PNU, chionsi chiasoire amo na Jubilee. Tiga bagende baborerie UPA eye ekiara oyo nere nere konya achire asoire. Nkabakana, Motagete igo? Ee. Aya, sasawa. Omwana oyo naende mogantebirie mweka abanyene, Timosi nintwe arenge omosangererekano komo. Mogateba, Yaya, abanto b'ekwoti eria enchera baroche omwana oria buna omwana oria omwabo asirete, otoitabereri twensi ase amatanga arenge, ng'a omwana oria nere ochia koegwa ribaga atagokie etamu y'omwana omwabo. Gose bono oborimo ngoteba? That is how it was, tokaigwana. Inche nkabatebia egasi yane is very simple, nokobasupport buna motagete. Eeh is raising a little money to back you up, I provide that arrangement. Inche ngokora buna mogontebia. Tokagenda amang'ana Nyansiongo, tokagamba amang'ana ayio omonto oibereti chikura noyio mogusu. Mogateba ng'a bono togende tomobwatisie erinde anyore ekero oke nere ochiete koti nere otekine petition koti egachi koera. Bono amang'ana aya ande agatigati aa. Nagocha nsinya ye chindege ne ching'ende bokoenana nemechero. I don't understand. Baminto, abanto baminto, gose bono tari boigo? Aba na eke nakio nare goteba korwa kare, e oboochi tu, yaani egento getari ki'oboene. Onye abanto abagima togokaransa ase twarenge, twaigwana ng'aki? Emiaka etigarete etamu eyere nerenga ebere, in fact ere.